Күн доҕоттор, эһиги көрөҕүт уонна истэҕит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Сырдат сахалыы подкастын. Бүгүн биһиэхэ биэрибитигэр ыалдьыттыы кэллилэр. Биһиги университеппыт Олоҥхону чинчийэр институт халайааччыта Руслан Николаевич Анисимов уонна билим үлэһитэ Лилия Николаевна Герасимова. Дорооболорум. Дорообо, үтүө күннэн. Бу соторутааҕыта НО диэн ааттаах мобильнай сыһыары сүрэхтэнэн таҕыста. Ди, бу туһунан биһи бүгүн кэпсэтиэхпит. Бу сыһыарыны оҥоруу идеята хайдах кэлбитэй уонна туохтан барда аҕаламмытай? Онтон биһиги коллективпытыгар ити вопрос уопсайынан олоҥхолооһун үгэһэ билиҥҥи кэмҥэ хайдаҕый диэн уонна билиҥҥи кэмҥэ олоҥхоһут диэн баар дуо диэн боппуруостан хаҕаламмыта барыта диэн эттэхпинэ сыспатым буолуо. Онтон бары билиҥҥи сорох учуонайдар бэлиэтииллэринэн билиҥҥи кэмҥэ дьиҥнээх олоҥхоһут суох дииллэр. Билиҥҥи кэмҥэ дьиҥнээх олоҥхоһут суох, бу билигин барыта олоҥхону толорооччулар, былыргы курдук олоҥхолуур киһи билигин уоҕун кэриэтэ диэн холобур нуччалыы эттэххэ мнение бар. Ону була биһиги хайдах бу маннык тыһынча сыллар тухары хайдан кэлбит олоҥхобут лооһуммут үгэһэ тоҕо суох буолан хаалыахтааҕый бу билиҥҥи кэмҥэ кэлэн диэн санааттан биһиги бу билиҥҥи олоҥхону толоро сылдьар дьоҥҥо олоҥхолуурга холонор дьоҥҥо анаан диэн бу мобильнай сыһыаран оҥордубут. Ол аата тугуй диэн, ол аата холобур бары билэргитин курдук норуот тылын уусуран айымньыта уостан уоска бэриллэр диэн. Ол аата олоҥхоһут олоҥхоһут истэн үөрэнэр диэн. Эп ол иһин буллаҕына холобур ол билигин олоҥхоһуту дьиҥнээх олоҥхоһуту истибит дьоннороттон биллэн турар аҕыйахтар кынаман бааллар. Хэп холобур Чиллэ Баһылай буоллун, Ньурбаҕа Валентин Исаков буоллун, Олоҥхо театр үлэлиир, Никандр Прокопьевич буоллун, Сунтаарга олоҥхону төрүттээх олоҥхону уһуйааччы Кирилл Никонович Никиперев баар этэ да. Ол курдук буоллаана биһи толкуйдаан баран дьэ бу былыргы запистары хомуйаммыт, бу дьиҥнээх олоҥхоһуттар записьтарын хомуйаммыт манна мобильный ыһыыры оҥордохпутуна, ол былыргы дьэ бу төрү үс туохтарынан түөлбэлэринэн олоҥхолуур ньымаларын, ырыаларын, тойуктарын сүһэн ыллахтарына бу билиҥҥи эдэр ыччат олоҥхоһуттарбыт ыллаатахтарына туйдахтарына тугуй диэн холобур вопрос туруорбуппут. Дьонтон аҕаламмыта барыта. Дьэ онтон миһаныахпар табылынна мобильный ыһыырыбыт. Отон ким-ким өйөөһүнүнэн тахсыбыт проект буоларый? Бу проект буллаҕына ким биһиги Сергей Васильевич Местников быһаччы көмөтүнэн уонна культура министерствотын программатынан бу олоҥхо төрүт тыллар программаларын чэрчитинэн үбүлүнэн оҥоһулунна. Онон кинилэргэ улахан махтал бу биһиги маннык үйэлээх проегы өйөөннөр бу дьоҥҥо сэргэҕэ билигин тарҕанна буллаҕа дии. Оччоҕуна биһиги олоҥхобут аныгы олоҕу кытта тэҥҥэ хардылаан иһэр диэхпитин сөп буоллаа дии. Урут эппитин курдук уостан уоска бэриллэр нууччалайтаха устная традиция, онтон книжная традиция, уонна эти билигин биһиэхэ кэлбит цифровая традиция диэхпин сөбө буолуо Тоҕо эрэ итинник мобильная ду. Буолуон сөп аха. Холобур олоҥхону толорооччу дьэ бу бити кэрчиктэринэн араардыбыт дии олоҥхо сэһэннэрэ, олоҥхо ырыалара диэн. Онно холобур дьэ олоҥхо ырыатын дьэ бу бухатыыр айыы бухатырын ырыатын дьэ ол Тимофей Теплоухов, Бэдьээллэ, там Каратаев курдук, Зверев курдук улуу чулуу олоҥхоһуттар ырыаларын истэн, бу кулгааҕынан истэн ол бэйэтин түөлбэтин олоҥхотун толорон толордоҕун механыахпар традиция кэһиллибэт быһыллыбат онон син биир кинилэр былыргы матыыптарын ылаллар ылаллар буоллаҕа Оттон маннык улахан проект төһө өр оҥоһулуннай уонна төһө элбэх киһи үлэлэстэй? То биһи хыл курдук оҥордубут диэххэ сөп. Оттон сүрүннээн биһиги институппут үлэһиттэрэ үлэлээтилэр. Сахая Даниловна Львова, Юрий Петрович Борисов, Валерий Николаевич Габышев, Руслан Николаевич уонна мин кыттыгастаах үлэлээтибит уонна онон тэҥэ биһиэхэ техническэй өттүнэн алаас информационно-технологическай уонна бэчээт киинэ биһиэхэ көмөлөстө. Бу чулан сыһыарыыны Туна научно халаяччы биллэн турар биһи учуталбыт. Баһылай Павлович Илларионов. Кини материалынан, кини үлэлэринэн, тус архыыбыттан тус архыыбыттан материаллары биэрэн, оннуттан кини бу олоҥхоһут олоҥхоһуттарга олоҥхолоһоҥҥо анаан утаһыалай диссертациялаах, үлэлээх, ону кини көрүүтүнэн истиитинэн билэмнээтибит диэххэ. Бу сыһырыны бэйэм көрбүтүм олох олус элбэх материал киирбит этэ дии. Оннуттан ахсаанынан эттэххэ хас олоҥхоһу тиҥин диэн этиэххэ сөптүү? Тон уопсайа 173 фрагмент киирдэ. Онтон буллаҕына 110 хэттэтэ олоҥхо ырыата, биэһин хэттэтэ биэһин үһэ олоҥхо сэһэнэ буоллаҕа дии. Онтон олоҥхоһут ахсаанын көрдөххө 33 олоҥхоһуту талан уктубут уонна буллаҕына тон араас үс түөлбэҕэ араардыбыт үгэскэ. Киин үгэс, хотугу үгэс уонна бүлүүлүү үгэс диэн. Оннотон хас биирдии били түөлбэҕэ биллэр олоҥхоһуттартан аудиозаписьтары уктубут. Барта буллаҕына хантан ылыбыт диир булахата тус институт архыыбыттан ыллыбыт уонна ити этэн аһардыбыт Василий Васильевич Илларионов бэйэтин биэрбит тус архыыбын записьтарыттан онно ону тэҥэ олоҥхоһуттар аймахтара бэйэлэрэ биэрбит записьтарын уктубут. Оны обнародованные записи диэн. Ол аата бу бу кинигэлэ тахсыбыт кинигэлэргэ сыһыарыы буолан маннык дискалар таххаллар ди. Эти дискаларга эти памятники фольклора народов Сибири, Дальнего Востока эти фрагменттарын ылабыт. Хокуонаны көҥүллүүр. Холобур бу сүрбэ запись, сүрбэ мүнүүтэлээх, 30 мүнүүтэлээх записьтан биһиги чопчу бу образец тиммит 5-6 мүнүүтэлээх, 4 мүнүүтэлээх фрагменын ылабыт. Оны обязательно бу ким устубутун, ханнык источниктан ылыллыбытын этиэхтээхпит. Бу маны туох гражданский кодекс 12 статьята хайыр көҥүллүүр. Цитирование курдук болар. Но тон чопчу йыллыахтаах ким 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 олоҥхотой, ким устубутай, хас сыллаахха уна хантан ыллыбыты дьин. Оны бартын ыйан туран бута. Онтон бу материаллар били ыһылларынан көрдөххө хаамай былыргы ханнык киирдэй? Хаамай былыргы запись 1902 1903 сыллардааҕы ити Иван Петров Орто Халыма олоҥхоһута уонна Федор Винокуров кинилэр оҕотулаайах уонна эр соҕотох олоҥхолоруттан баһатардыылар. Ити буллаҕына Владимир Йохельсон экспедиция сылдьан устубут записьтары буолаллар. Ян Сторожицкий. Онна Ян Сторожицкий. Это те запись буллаҕына бу Санкт-Петербурга бар Пушкинский дом Российской академии наук диэн тэрилтэттэн биһиги урукку халаяччыбыт Афанасий Васильевич Мигалкин булан аҕалбыта. Кэпсэтэн булан аҕалан ол запиһи ол онно баран бу уһуллан баран онно хараллаһыттаҕа дьэ ону биһиэ кэлэн бу дьэ саҥатынынан норуотугар төннөн дьоҥҥо эргэ атаҕыста. Тон биллэн турар олаҕынааҕы запись качествота туох биллэр оҕус били манна былыргылыы валигынан хуруйуутин. Тону билиҥҥи аныгы технологиянан тупсар хатаатылар. Биһиме ол тупсар эме тупсар тупсардыбыт диэн этиэх. Кынамман тети записьтарга хаамай бу истээччи бу болҕойон истэн бу төһө даҕаныттан билэ хачыр тыһырын хостастаҕын үрдүнэн истэн кини бу олоҥхоһуттугун истиэхтээх. Матыыбын хааман главное матыыбын табыахтаах. Хайда ыллыыры тыллары өстөрүн иһиллэр. Хин чолкой хостук иһиллэн булбута. Олох эһэдэх материаллар киирбиттэр эбитти. Онотон итинник курдук өсө туох ураты материал киирдэй? Онтон холобур бу манык тугар иен көрдөрөр буллахха мобильный хыырыны бэйэтин бу мобильный хыыры буллааны Play Marketка ыйанан турар. Бу күннэргэ App Storeга киириэхтээх, ол туга бара турар, процесса бара турар. Оннуттан туохтарга бу сотовый хатаан туһаммат дьоҥҥо диэн сайт оҥорбуппут туспа. Эпосолонхосуфу.ру диэн киирдэххэ ол сайттан киирэн бу же мобильный хыыры онно олоро сылдьар. Эппит. Эм ону холобур флешкалаах флешканнан дьэ ол хоту улуустарга ыраах интернети мөлтөх улуустарга холобур туттуохха сөп. Так, чабы холобур туохха киирдибит, ноо диэн сыһыарыйа киирдибит. Бу манна үс ити эпиппитин курдук үс үгэс көһүннэ. Манна дьэ холобур киин үгэһи баттаан таххадына дьэ олоҥхо сэһэннэрэ, олоҥхо ырыалара диэн таххар. Бу манна дьэ холобур айыы бухатыырын ырыатын дьэ биһи хаамай хөбүлүүр бу олоҥхоһуттар таҕыстылар. Оччугуй Уйбаан, Күннүк Урастыырап, Нохсоороп, Бочоох, Тимофеев Теплоухов дьэ олоҥхото баар. Бу кини буоллаҕына тоҕуон сааһыгар сылдьан бу кимиэхэ Емельяновка Николай Васильевич бүһүн тоҕус сыллаах хоруйбут. Дьэрэ. Вот. Бу олох былыргылыы матыптахчы иһиттигит. Хаддар миһиман истэн бараммыт били Сибиир түрдэригэр ди. Сибиир түрдэригэр били тубааларга, кыргызтарга толорор били хаддар биир матыып хаддар иһиллэр. Хеп үлүһүн була бу билиҥи олоҥхолуу сылдьар дьоннооҕор холобур. Бу мана дьэ Тимофеев Теплоухов истэн бу туга тугун оҥордубут текстовой расшифровката диэн бу манан дьэ истэ олорон бу холобур ити ыллаабытын түһэрэн үтүктэн ылан ылыахха сөп. Көрө олороҕун. Уонна дьалаҥҥын бу тугу үрэҕэ баттыыгын, ол үрэҕэ баттаатаххына туох сүрүн хирэйгэ барар һэ. Чоннук курдук бу эссе биир интэриэһинэй запись буолла Бүлүү үгэһигэр бу эмиэ хөбүлээн истэр абааһы кыыһын ырыата. Дьэ бу Коротаев, Хокура, уонна Аяк Баһылай диэн бар. Ол кини тугун истиэххэйин эрэ. Ити иһиттигит. Эмиэ холобур бэйэтэ туспа били бу Бүлүү Бүлүү түөлбэтин түбэтин ураты туга иһиллэр. Ырыата тойуга иһиллэр дии. Вот уонна инник курдук хотулуу, хотугулуу туохпутугар киирдэххэ дьэ икки туохтаах дьааҥылыы үгэс уонна хотугулуу илиҥҥи диэн дьааҥылыыга оттон бары бэккэ билэр ытыктыыр киһибит Домская Дарья Андреевна Чайкарыт холобур. Холобур, инник курдук Хотугулуу илиҥҥи оттон эппитим курдук бу ким Абый, Орто Халыма, Өймөкөөн олоҥхолоро киирдилэр. Вот, холор иһиттигитте. Бу маннык курдук те Лилия Николаевна эппитин курдук барыта 173 фрагмент. Эп онтон халгыы боллаҕына биһиги сылга биирдэ туох оҥоруохпут обновление. Обновление билигин холобур туохтары кытары атын фондалар кытары үлэлиэхтээхпит. Онон дьон-сэргэ бу ыһыырыы тахсыбытын истэн бэйэлэрэ аҕалан туттаран эрэллэр саҥа записьтары. Ол иһин була сыл бүтүүтүгэр дьэ эмиэ курдук үчүгэй бу былыргылыы образец диэбиппитин киллэрэн иһиэхпит. Уонна иккис туохпут буоллаҕына били хаҥа киллэриибит буолуоҕа бу учуонайдар олоҥхолооһун, олоҥхо туһунан подкастар киириэхтэрэ. Холобур, Агафья Еремеевна буоллун, Василий Васильевич буоллун, Галина Семеновна Санаева буоллун. Кинилэр бу кэпсиир туохтарын дьон наһаа истиэн баҕарар эбит. Инньэ диэн бэйэлэрин туохтарын эппиттэр. Холобур, бу кинилэр өйдөөх, ыллыктаах маннык ханааларын, оноолорун биистэрбит буоллар. Наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн, олоҥхоһуттара тэҥэ диэн. Отон Оны бу бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробутун даҕаны итиннэ угуоххутун хаппыллаа де. Оннук. Оннук. Киириитигэр. Киириитигэр. Онотон бу сыһыарыыны эбэн хабан биэрэр кыах бар диэн наһаа үчүгэйбитти. Холур биирдэ оҥордум уонна кини оннук хаалла диэн буолбатах. Хин биир бу укпут материалгыт эбиллэр, хабыллар булла ди ким эрэ тугу эрэ хаҥаны этэр ди. Онон эбэн хабан биэрэр чөбөөбүт. Обновление тон кыллар. Туохха ол Google Play Marketка App Store гуктаххана обновление булар. Оннуттан ол туохха көрдөрөр, туохха уведомление келер. Обновление канада ярден холор приложение. Сеп, оннуттан бу сыһыары эрэ буолбахха олох бэйэтэ чинчии үлэ буоллаҕа ди. Ди биһи көннөрү мобильнай сыһыары эрэ диэбэккэ бүтэрэ олох улахан чинчийэр үлэ ааста диэн этэр кыахтаахпыт. Ди? Кыахтаахпыт аха. Онто бу буоллаҕына туох диэн саныыбын. Чинчийэр үлэ буолла эрээри эссе даҕаны буолуоҕа дии саныыбын. Туйаххына билигин дьэ бу ити этэр биһи условно этэр киин киин Бүлүү ити үгэстэрбитин хотугулуу үгэстэрбитин билигин музыковедтэр үөрэтиэхтэрин наада. Дьэ манна идэлээх музыковед хайыан наада. Бу ырыалары тэҥнээн дьэ бу бу именно уратылара туохха сытарый диэҥҥэ. Ол онно маннык дириҥ үлэ барыан наада. Дириҥ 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 туох чинчиилэр. Ол курдук була бу мобильный хырыгетте биллэн турар музыковедтер фольклористтар билэтээһиннэрин киллэрбиппит. Холор бу туох уратылаахтарый диэн. Но онтон була билигин дьэ бу мобильный хырыннан дьэ олону чиҥэтэр. Уонна халгыы халгыы сэдириҥник чинчийэр үлэ барыан наада. Нотаҕа түһэрээһин. Нотаҕа түһэрээһин. Бутун биһиги чуон хэбиппит туохха бу үөрэх культура тэрилтэлэригэр обучающий материал быһыытынан рекомендациялаабыт. Ол аата холобур маны уһуйааччы даҕаны, учуутал даҕаны, наука да киһитэ оҕолорго үөрэнэригэр материал кут, эбии көмө материал кут. Оттон мин эмиэ бэйэм преподаватель буоларым быытан үөрбүтүм. Бу сыһыары таххыбытыгар онно олох устудьуоннарбар бараларыгар ыыппытым, онно кэтэхтэн ровно үөрэнэ сылдьар оҕолорбут бааллар билигин олох кинилэргэ эмиэ бараларыгар ыыппытым, оннотон инникитин бу сыһыарыны кытта үлэлээммит эмиэ туох эрэ чинчийии да оҥоруохтарын сөп буоллаа дии оҕолор. Онно көннөрү туһаналларыгар даҕаны уонна эбии материал буолан үчүгэй киирэр. Дии? Оннуттан ити эппиккит курдук ити таһынан эмиэ хас даҕаны разделлар бааллар этэ дии киирэн көрдөххө холобур чинчийээччилэр тустарынан туох эрэ информация киирдэ уонна бэргэн этиилэр бааллар этэ бэргэн этиилэр бааллар аха то уонна туох олоҥхолооһун үгэһин туохтарын уратыларын хуруйдубут бу Лилия Николаевна хайаан хуруйан биэрбитэ холобур бу киин улуустар туох уратылаахтарый ырылары туйуктарыгар упсанан целом диэн быһа бараҕан көрүүт хоту улуустарга Бүлүү улуустарыгар оннотон улуустарынан кылгас сибидиэнньэлэр киирдилэр холобур дьэ бу Өймөкөөн улууһугар киирэн холобур Өймөкөөн олоҥхотун толорооччута бу мин улууспар ханнык кинигэ баарый диэн көрөр. Уонна бу холобур дугуйа бөҕөнү ылан дьэ Омуоһуп киэнин ылан олоҥхолуурга холонуон сөп. Ньэччоҕуна бу били били былыргы текстэрбит ылланан уже текст да бар маннык былыргы тылы уже иһиллэр маннык звук бар уонна бу баҕалаах киһи бар олоҥхо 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 олоҥхону толорооччу дьэ кинилэр ыланнар бу барытын толорорго үөрэниэхтэрин сөп Дьэ оннуттан токуйдаан көрөн бараммыт упсайынан билиҥҥи кэмҥэ олоҥхоһут олоҥхолооһуҥҥа холонор киһиэхэ критерий диэн оҥордубут. Сахая Даниловна лыын тети бары коллектив хаяммыт. Холобур дьэ алта алта тугу бэлиэтиэхпитин сөп. Холобур билин олоҥхоһут диэн айылҕаттан бэриллэр талаан диэн биллэн биллэн турар. Эбэтэр бэйэтэ бэйэтэ бэйэтигэр хайыннарар тус өрүттэрэ диэн бааллар. Холобур этэ кини уһулуччу өйгө тутар дьоҕура диэн ити бастакыта, иккиһэ тута хоһуйар дьоҕур, үсүһэ олох кэрэ кылаахтаах, куоластаах, эгэлгэлээх. Биллэн турар куоластаах буолаҕын. Мен холо хайдах тырыһыт буолар киһи суох баҕарбытым да иһин куолаһым бу. Ол иһин була холобур кэрэ кылыһахтаах, элгэлээх куолас. Уонна дьэ булан холуур киһи ураты турукка киириэхтээх. Дөнөр дии, транс курдук. Дьон санаатын тардар, умсугутар хатабыл диэн. Холобур, дьэ бу киһи дьоннор истээччилэр болҕомтолорун тардар, толорооччу диэн. Уонна то биллэн турар олоҥхоннон үлүһүйэн дьарыгырыы диэн. Били күннээҕинэн эрэ буолбакка, дьүүлүһүйэн дьарыктанан, дьэти биһи Юрий Петрович Борисовпыт курдук, ити Анастасия Алексеева курдук, билинчи Гаврил Менкээреппит эмиэ олоҥхоту үрдүнэн эрэр холобурда, Виталий Никифоревпит, ити эдэр ыччаттарбыт наһаа элбэхтэр, киһи кулстарыл туохтамааны, онон холобур кинилэр бу маны эмиэ наһаа үөрдүлэр. Туохтары мобильный ыһыырыны дьэ олох кычыгылана-кычыгылана дьэ манан биһибин үөрэттиэхпит, хаҥама тыптарылыахпыт, запись наһаа кыһалҕа булааччы куруук. Кинилэргэ даҕаны барыларыгар холобур. Онон биһиги туохпутун олоҥхобут биир олоҥхо институтун биир миссиябытын то били нурукку биэрэхтээхпит биир хайара чааһын оҥордубут диэн үөрэбит. Онотон бу сыһыары эрэ буолбакка өссө атын инникитин сыһыары таһара дьыбыккыт ти. Ол Китинчэ хүбэ бир хыллахха тахалыт тахада олоҥхону ааҕабыт, истэбит уонна үөрэтэбит диэн сыһырыны электронный сыһырыны эмиэ таһаарбыппыт. Бу буллаҕына Россия норуоттарын тылларын төрүт тылларын биле харыстыыр уонна үөрэтэр фонда көмөтүнэн тахсыбыта. Онно биһи буллаҕына Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун сылгы уола дырай бахатыр олоҥхотунан оҥорбуппут. Ону ти барын били куйаар хитимигэр таҕыста диэн кэпсээбиппит ол онно киирдэхтэринэ кинилэр эмиэ бу сыһырыны көрүөхтөрүн хөпти. Аха, ити сайтка киирдэхтэринэ иккиэннэрин тэҥҥэ көрүөхтөрүн хөп. Сайтка эмиэ бар. Ота туган идеята диэн туох диэн этэ бу хас форум аайы конференция аайы туох туохтар төрөппүттэр даҕаны оҕолор даҕаны олоҥхону ааҕарбытын наһаа ыарҕатарбыт дииллэр этэ. Наһаа ыарҕатабыт, наһаа киһи өйдөммөт тыллаах туор омук тылын курдук. Ону биһи ол, ол тугу барьеры чэпчэтэр сылтан оҥорбуппут. Холобур, ол техническэй решенияларынан. Холобур, олоҥхону ааҕа турангын, хайыыгын. Традиционный олоҕорбут ньыманан истэҕин, уонна истэҕин, уонна баллаҕына Өйдөммөт тылы баттаатын даҕаны тылын быһаарда таххан иһэр. Тутатына. Оччону дьүбүлү өйдүүргэр чэпчэки диэн. Кэбэҕэстик. Уонна ааҕа ааҕабын, мин кини толорулларын истэбин ди. Оннотон ол таһынан өссө Олоҥхо института тугунан билигин үлэлии хамсыы сылдьарый? Онто биһи 5 сыллаах олох улахан хабалаҕа диэхпин. Тон улахан үлэҕэ ыллардыбыт сөп. Ол курдук була 5 томнаах энциклопедияны бэлэмнээн таһаарабыт. Олоҥхо энциклопедиятын бастакы туомун бу олоҥхоһуттар каналлаах туому дьэ бу билигин бүтэрэн эрэбит. Бу ыһылга ыһыл бүтэһигэр дылы бэчээттэниэхтээх. Дьэ манна бу Саха сирин гэр бу уон сэттис үйэттэн үһү биир үйэ олорон кэлбит чулуу олоҥхоһуттар тустарынан биографияларын, үһүйээннэрин, номохторун, кинилэр олоҥхолообут олоҥхолорун, барытын хомуйаммыт хаачыскаларын. Уонна бу күннэргэ биир туох хаачысканы буламмыт наһаа үөрдүбүт. Платон Алексеевич Ойуунускай, Максим Кирович Аммосов бу олоҥхоһуттары кытта түспүт олох хэдэх репрессияламмыт хаачыска диэн аттылар. Ол туох ордон хаалбыт. Ол хаачысканы буламмыт олус үөрдүбүт. Инник курдук дьа хаачыскалары билин көрдүүр үлэни ыытаһын дьабыт. Бу хим бир народ баайа диэн республика дьон эргэтин баайа, онон бу баар материал, олоҥхоһуттар туһунан баар материал туох да харгыһа суох били арҕаалыы бу миэнэ иэнэ диэбэккэ барыта биһиэнэ диэн буолан киириэ диэн эрэнэбит. Барыта биир туохха кинигэҕэ тиһиллэн ди. Онотон улахан кыдьыгами үлэ буолут. Барта хас олоҥхоһут туһунан информация киирэн эрэрий? Билиҥҥи туругунан 500 сүрбэ курдук. Онтон дьигинэн буллаҕына туохпутугар архыыппытыгар барыта даннайдар быһыытынан 1513 олоҥхоһут диэн баар. Кынан баран эти хомойуох иһин ити тыһынча курдук олоҥхоһуппут кэннигэр туох быһыытынан киирээри турар приложение курдук, сыыры курдук тоҕо диэтэххинэ үксэ материал туга суох эбит. Умнуллубут эбит. Дьон били бары этэллэр сэҥээриллибэт кэмҥэ били умнуллан хоруллубакка хаалбыт буолан билигин хайдах даҕаны ол биһи куйуурдаан да тураммыт удаҕаннаан ойуннаан да тураммыт ону булбаппыт. Дьоттон бу энциклопедиябыт этэҥҥэ таххарыгар баҕарабыт оннуттан сүрэхтэннэҕинэ эмиэ эһигини биһи бу биэриибитигэр ыҥыраммыт сиһилии кэпсэтиэхпит. Махтал. Дьэ күндү доҕоттор, биһиги ыалдьыттарбытыгар. Махтанабыт бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥит кэпсээбиккитигэр уонна бачча улахан үлэни бу институт эрэ туһугар буолбахха норуот туһугар үлэлии сылдьаргытыгар биһиги даҕаны көрөөччүлэрбит даҕаны бары махтаналлара буолуо эһиэхэ. Махтал. Күн доҕоттор, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр, көрсүөххэ диэри.